Croeso ato ni rwan ar gyfer adloniant y brynhawn yma yng nghanolfan Cneifwyr Meirion. Yr her ydy ras gyfnewid rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr. A'r Cneifwyr cyntaf fan hyn ydy Paul Bufton o Bwyellwyr Dyffwyr ein fwy. Drawn y pen drawn a wedyn mae Billy Powell yn cneifio ac yn ei herio fo ran cyflymdra. Mae Billy Powell wedi cneifio 820 o wyn yn ddiweddar mewn gornes. Felly sa fawr iawn i ddewis rhwng ddau na fanna wan, ond mae yna dipyn o'r rhes i fynd, wrth gwrs. 4 yn erbyn 4 ydy, a mae'r Bwyellwyr yn gallu cadw fyny'n dda iawn efo'r Cneifwyr. Y Cneifiwr nesaf ydy Rory Owen a'r Bwyellwr Julian Davies ydy hwn. Unwaith eto, mae'r digwyddiad yma yn rhan o beth sy'n digwydd yn aml iawn trwy'r wythnos i lawr yn yr ardal cefn gwlad. Ac o fanna mae'r Bwyellwyr wedi dod fyny i herio'r Cneifwyr. Hwn achlysu'r adloniadol ar ddiwedd y Cneifio bob prynhawn yma yng nghanolfan Cneifwyr Meirion ar y dydd Iau. Cneifiwr nesaf ydy Evan Jones. A mae o rhyw chydig bach ar y blaen felly o'r Bwyellwr adnabyddus yma. Emlyn Bufton ydy'r tarw yma, cawr yma efo'r fwyell yna. A gallai sicrhau chi, os di cneifio'n anodd, achos bod rhaid i chi fod yn gyflym ac yn daclus, wel, mae rhaid chi cael cyflymdra, sgil a manylder yn fan hyn o ran y Bwyellwyr hefyd. Mae'r un peth yn digwydd a sydd yn digwydd yn aml iawn, lle bod y Cneifwyr yn achub y blaen ar y Bwyellwyr. Mae'r Bwyellwyr rhyw chydig bach ar ei holi gyda Hywel Williams fel yna yn cneifio, ond wir. Mae hanner ffordd trwyodd o ran y Bwyellwy erbyn hyn. Sut mae o'n methu draed, dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd. Welwch chi, a finna wedi dweud bod nhw ar golli, ond mewn gwirionedd maen nhw wedi curo. Dwi'n meddwl mae dyna tro cyntaf i'r Bwyellwyr oresgyn yr her o flaen y Cneifwyr. Llongyfarchiadau mawr difyr dros ben yma. Felly dyna'r ymgyrch gyntaf. A dim ond nodyn bach i ddweud, mae'r Bwyellwyr ma'n bodoli ers tua 2007. A be maen nhw'n neud ydy teithio'r byd, codi arian bydd elusennau ar hyd a lled y byd, a maen nhw'n cael ei noddi gan felinau coed ac yn y blaen i cyllido fel yna. Ac jyst codi arian ac gwneud gwaith da ydy bwriadau nhw, a gwneud hynny trwy arddangos sgiliau y lumberjack a'r lumberjill. Dyma ni de, 1, 2, 3 a ffwrdd â nhw. Y ras gyfnewid dwysa am y dydd rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr, y veteraniad sydd wrthi y tro yma. Y Bwyellwr ydy Jack Morris fan hyn, ac yn ei herio fo yr holl ffordd o Seland Newydd mae Sean Burgess. Cneifwyr cyflym dros ben am ei oed yn sicr. Mae o'n mynd i guro'r Bwyellwr o ryw chydig bach. Eiliadau, dydy gwir, lle mae'r nesaf ni te. David Thomas ydy'r fetran o ran y Bwyellwyr. Mae o'n herio Andrew Rees fan hyn. A mae yna dipyn o dynnu coes bod Andrew Rees wedi ennill campynt yn Penmeini yn cneifio cyflym. Hynny am droi fyny. Lle mae'r Bwyellwr ar fi? Mae'n cael hwyl am ei fyd. Ond mae Andrew Rees ar ei ail ochr rwan, a mae'r Bwyellwyr yn gweithio'r ffordd trwy'r coed yma. Lawr o amser ar ôl gan Andrew Rees, Mae nhw drawiad am drawiad y ddau o'n nhw, a dweud y gwir. Draw ni felly at y Bwyellwr nesaf, Zemi ydy hwn o'r Weriniaeth Czech, a mae o yn cael ei herio gan Hywel Havard. Mae o'r ail ochr yn barod, beth mae Hywel arni ydy, mae Hywel ar yr ail ochr y fynd. Felly Andrew Morris fydd y Cneifwyr nesaf yn herio Matthias o'r Weriniaeth Czech. Mae yna dipyn o gynnwrf yma hyn, yr gynulleidfa yn gweiddi ac yn dathlu. Maen nhw'n dathlu i bob pwrpas. Diwrnod da o hwyl yma yng nghanolfan Cneifwyr Meirion sy'n cael ei ennill am unwaith gan y Bwyellwyr. Andrew Morris jyst yn codi ac yn dweud, o, na fo ta, dwi wedi colli. Ond chwarae teg, na, mae hwnna wedi bod yn hwyl mawr, ac mae'r holl 4 diwrnod yma wedi bod yn spectacl eithriadol.
yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Diolch am eich cefnogaeth chi. Da ni'n edrych ymlaen yn barod ar gyfer flwyddyn nesaf. Mae Lenny wedi bod yn llwyddiant mawr.